Nagsipngat. Saan nga mo ni Waldo ti aramitan na? Kaya't natagpukaw. Ngam kasla na tilmon na titila na. Aging ka nakangag iti makaalyaw akatawa. Ngam tinaam mo, no sa tino tinagtautan na. Ingka kumaan na tinagtaray. Aging ka iti kapailan na. Nupay di na mo titurungan na. Ngam kaslaad damang sursurot kanikwa na. Panagrig na na. Kat saan ang makadadayo. Itinagkapan na. Nalaos ti alimutang anang lukob iti kinatao na. Sana nagsarasarag ng agtartaray. Nupay sipnat laang ti magkita na. Aging ka na tumpa. Kapo itinasikalod na. Bumangon kumaday to'y. Idi kalata naglawag di aglawlaw. Naglaat langan day to'y. Tatagayam iti unag. Di ko kayam. Ikis tinangag na. Nailasin natin nagkikis. Ano, titya? Impukaw na. Ngam sana simbungpat tinagkikis. Sa pulan na kumaday to'y. Idikalaat. Nga tanang tenggal, ititakyag na. Anya ti misteryo anang lukob iti kinatao ni Waldo. Papagayam, denggan tituloy ti pakasaritaan anapoluan. Waldo! Iti ko kaya